see on maksutõu. Vaata, mis vaadi see maastu. Kuul, nii kui nii tuli. See oli Typhoon, või siis oli? See on legendaarne vahe. Vahe uksel. Ameeriks ringi sõidab. Poistab ütleb, et olest... Hakkas ta tegema ja plekkis ümber sinu mõtled. Uuta teidma. Teed järjest. Teed nagu vana. Raske käkki hakkas siis aga oli nerotus. Selle peal on teema. Kui oli sellele see Nairo? Noh, olt on...